Hi friends, no ta hai no hai ani channel lo lam sogo ang no ni bagai tini hai no hai video tubui phaika kaisa reaction video khani ni bagai ang no ni buska ngo tabuk phaijak so sungtini reaction video khani nai je KSM ni kaisa latest video no formani obnoti sungtini reaction rinani thangai tongo ang so hongkai o video ni je movie je short film ni je movie ni mungka hasla tu hongkai sung obnotoi no sungtini reaction video khailai ang obnotoi tini nong biskango reaction video khailai so hongkai norok o video no pulan hote paithak jona nai tongri tamni hongkai ang o video ni pura reaction dina thangai tongo ani opinion tamo ani je o video ni je story bomo hai so ang norok ni biskango sanai so norok jodi KSM ni fans ni tong hangkai o video no nai di tei like khena ta bo video no subscribe kali so guys nai first sung sai malai nai KSM ni je o sasla tuni story hingkai onek tan chanane different hai belai nai aram naga hache tam hingkai je story je borok oja wo create khamini je story no tei borok o video no snamani omong ka kaisa reality no tei borok o video no snamba tam hingka o video ni tei borok kaisa sini borok no message dinani bagai borok saito ka so ang belek no ka hamung jaka je KSM rok o video no snamani bagai omong hai kaisa story omong hai kaisa reality bai budal sak kaisa story snambai borok sini audience no eba KSM ni je audience eba fans no kaisa message dinani bagai borok saito mani bagai so omong belek no ang hamjaka hingke o jago first hanani thanga hangkai acting khakya je o jago wo KSM ni je acting khane rok buma bai buka eba busla korok tongo so o buje buma bai buka je acting khane rok omoni acting rok kha bongi acting belai jobardos norok screen no bomu tong khana borok bomu hai ke acting khai so norok jodi no KSM ni je sagla tu o video no aya khongkai ani o tolawo link description no rijak norok aja wo click khai naimono belai jobardos belai naithoka o je story bai je sini KSM ni je actors je omohai buma bukhani je acting khane rok om belakino tan chanane one suk mai omohai mane borok omohai ke acting khayan hne ang belakino sataka ge sanatang angka je poro videography khane belakino bogo kaham khakya tam nge je KSM ni videography khane belai kaham khayo and belai unique khayo ani kai kaisa angle tei shoot khaya borok gobang angle tei shoot khayai borok o video no establish khayo and amono cinematic khayai cinematic log riwai borok je video no coverage khayo am belai naithok je o jagni je editing khanai je videographer je cinematographer rok nai so belai naithok jaka ang bongni je video sakmani je borok je video khamini editing khamini omo belai kaham jaka ang so hingkai o jaga wo bongni o jaga wo bongni mo story ka comedy eba set comedy tei o jaga wo comedy tei borok entertain khayai bahai ke borok involve khayai toniman borok no bongni bisiti omo belakino jobardoso je KSM ni director bo belai samu kaham khayo and belakino wangsum kaham bini je sini omo hage kaisa bising di panas ini je do farma sini je borok no omo hage message ni bagai so belai omo kaham jakan nete kaisa ang sangat kangkai o jagani je bo part no bisi ang nai thok jakan kangkai bo part no bisi ang joton jule interest nang jaka je comedy ni bo part ni bisi kaisa comedy bo part no bisi ang interest nang jaka kangkai je tabuk norok screen no nugui tongkhana je buka proksa loss screen ni je buka hindi thayo lamatai en ajago passing bike sui tongo en sui tongo ni jora ajago bike phi sari goi buka sarjagai omohai mane kaisa ekdom impression di mane belai interesting jaka ang je osala loss screen ni je buka je impression di mane belai jobardos omohai impression belai kino naithok jaka ang je impression je brok ri mane era
tam lagi dah. Karena hai borok hai. Kumu yang gua kasih untuk tulis hari dia ta, tamu hai. Kata jual situ kumu. Tam kumiro rintir tong khasa. Musa kakak di kakak. Tam nungan bayi bisika jauh kena nang kumu ring ya kata ring nusa. So belai na thokja kata mingkai ekdom ko hakelai kaisa reality hakelai obono nugui tongo ang je o video nai onek মানে tam chanane onek o bong je video habai thanga mane habsa khaima tongo mane omo kaisa ang reality show nai tongo hai ma kha o video nai so belai impression ekdom kaham kai rewo en tei je o jago lock screen je buma nai omo belai impression kaham rewo en acting tei impression no belai kaham jago ang bumi je acting ro bumi je impression lima ro omo belai kaham en passing ni impression to ekdom kaham jobar do sagini sini norok to nugo fayo boni and loss screen ni do sana pokoi so bomi omo haje impression belai kaham omo haje je impression ni mane omo belai kaham acting je khamani omo belai kaham jago an inge friends norok jodi no video no naya ko tapu bo naya khongkangka ani o video ni description no link rijak norok thangi click kai nai mano belai keno nai thoka and belai jobardast norok o video no o video naikangka o video ni bisingo gelogi thangana hnai ang wansugo ang mahai norok angana hnai ang wansugo belai nai thok sunorok thangi nai dei kaini naya khongkangka and norok ani o video bahai jaka njk assembly je o video no norok na nai thok na nai thok ya norok bahai jaka bungni je acting ro bungni je impression ro bomo hai jaka norok o video ni tola ang comment kai sadi and norok jodino ksm ni jodino fans mui tong hangka o video no like thani ta pogri te nyong to long bo share kai de nge o video omo sukai paya khote next part tong khosun omo bo phajang guys omni review nalai nai bomo hai ani opinion ta mo norok ni buskanga ang tui phainai so norok nai na part ta pogdi bini next video phajang kai ang bini review to nai nge tini ni bagai asun ong nai norok o video no saja khangka like ni ta pogdi te nyong ni do long share kai di malai nai next video bye bye